Salbag, adda akong nakipagbaludan. Nakapila kanon na mabitay. Kasano na ito yan? Makalibas akla ko ma. Oo, mabilbilang langan taldaw ko Kaya't ko makasarita ni Mona. Sapay ko ma, tay pausar kanyak ti guard ti telepono. Hello? Sino da ito eh? Hello, Mona. Adda ka kadin di Pinas? Jake, imbag man, tana ikabesam ti cellphone number ko. Sumurot ka kadimat laang dito Pilipinas. Adda ti pagbaludan. Nakapila ang mabitay. Saan ka di nga awanan ti bitay? Awan di Pinas, ngam adda ditoy. Kaya't mo asawan. Madusa ka, babaan iti bitay. Dahil tatipod no. Pagbabawi ako ngam naladawan ti amin. Kasanon ti condo unit mo, kanti kotsem. Inala ti gobyerno ditoy. Tanagtaod ka no dayjay iti illegal a negosyo. Saan mo ka di nga amo dayta apaglintagan dita? Amok, ngam gapoy ti kwarta. Naaramid ko. Mamati akitang iti kunada. Ano agimula ka iti dakas. Kat agapit ka mat iti kinadakas.